María es una paciente de 35 años que vino aquí a la clínica básicamente preocupada por los síntomas que tenía, como dolores en el cuello, dolor cervical, horridos en el oído, mareos. Una vez cayó cuando estaba en el baño y perdió la audición, tenía hipoacusia, dolor de cabeza y otros síntomas que ella nos va a manifestar. A pesar de que no está terminada, le hacen falta unos detallitos, nos va a expresar todos los cambios positivos de los síntomas estos que se le han eliminado totalmente. Hola, ¿qué tal? Mi nombre, como bien les dijo el doctor, es María Anabel García de Marcos Hermoso. Soy paciente del doctor. Hoy casualmente cumplo 10 meses de atenderme con él y en este periodo he podido notar el avance en el tratamiento de ortodoncia que él me ha brindado. Llegué aquí, como les dijo él, una pérdida de la audición que me preocupó mucho. Quedé escuchando nada en el baño y le dije a mi mamá: mami, creo que necesito ayuda, porque siempre había tenido esa malformación en mis dientes, pero traté de dejar eso a un lado, pero me convencí de que necesitaba esa ayuda. Entonces me dice mi mamá: bueno, vamos a arreglarlo, vamos a ver si podemos atendernos. Y cuando llegué aquí, pues el doctor me habló de tantas cosas y me fue dando la causa de cada síntoma que yo tenía. Entre esos está dolores de cabeza, como les mencionó, dolores del cuello, en esta parte del cuello, en la articulación de la mandíbula. Mi mandíbula siempre se quedaba trabada en el momento en que bostezaba. Yo podía bostezar, pero no abrir tanto la boca, porque se me quedaba así, me desesperaba tanto. Y no me gustaba esa sensación y me molestaba mucho aquí en esta articulación. Traqueteo en la mandíbula también, ruidos en el oído. Muchos de estos se han disminuido, todavía estoy en tratamiento. Zumbido en el oído, pérdida de la audición, esa fue la causa principal. Dolores en el oído, mareo, vértigo. Cuando tenía esos zumbidos, estaba con los mareos y perdía el equilibrio en casa. Y mucho de eso se ha disminuido, como les digo, estoy en tratamiento. ¿Cuáles se te han quitado totalmente? Totalmente lo que le mencioné: el dolor de cabeza, el dolor en el cuello, en la articulación de la mandíbula, no molesta, no hay dolor. El traqueteo en la mandíbula también. ¿El mareo? Mareo me sucede un poco porque todavía no termino el tratamiento. Hay una mordida que está cruzada aún, y cuando tengo esos zumbidos, me da ese tipo de mareo y un poquito en el equilibrio. ¿Cuánto se te ha quitado el mareo? ¿Y qué porcentaje de 1 a 10? De 1 a 10 yo le digo un 7,5 por ahí. Ya. Y todavía falta la mordida cruzada. Y todavía falta, exactamente. ¿Y lo de dolor en la nuca? Ya se fue. Lo de la hipoacusia, que te viste que ya no oías en aquel momento, ahora oyes Pues, perfecto, ¿no? Oigo mucho mejor. Quiero comprobarlo a través de un examen, porque creo que la evidencia científica, ¿no? Pero escucho mucho mejor. Mi esposo ya no se queja de que oye, te estoy llamando, o mi mamá, te estoy hablando contigo, porque tenía esa pérdida auditiva. Vértigo también. ¿Se te quitó? Totalmente. Sí. La pérdida, ¿Se te quitó totalmente el vértigo? El vértigo, como le digo, cuando me da el zumbido en el oído, que ha sido, tengo meses que no me da. Cuando me da ese zumbido en el oído, me quedo como un asunto de un pitito ahí. Y en ese lapso pequeñito, que ha sido muy corto ahora, después cuando el equilibrio se me... Sí, es curioso, todavía tenemos que corregirla. Si tuviéramos que poner el porcentaje de la mordida cruzada, todavía le falta como un 20% de corrección. Y lo que ella está diciendo, pues que ha disminuido el asunto ese, los ruidos han disminuido de 7 a 10, un 70%, y ya lógicamente escucha bien porque no se queja de que alguien no le escucha, ¿verdad? Y el vértigo que tenía, pues ya se le quitó. Estamos seguros que se lo vamos a quitar como se lo hemos quitado a todos los otros pacientes. Y el dolor en la nuca, el dolor cervical se lo quitó totalmente, ¿no? Totalmente. Pero se te ha quitado totalmente el vértigo, el dolor de cabeza, el dolor en la nuca, el traqueteo de la mandíbula, la mandíbula se te trababa, dolor en esa articulación, se molestaba mucho. Y un 70% ahora escuchas bien y se te ha quitado un 70% los zumbidos. Y va a ver cómo ahora apenas terminamos de corregir eso, inmediatamente como lo vemos, se te va a quitar todo como lo hemos hecho con otros pacientes.
Entonces, ya háblame de tu calidad de vida, cómo ha mejorado, o sea, cómo tú eras cuando viniste aquí, o sea, cómo te sentías, ahora cómo te sientes. Bueno, yo la verdad es que me siento muy contenta, aparte de que la estética siempre pues mejora la autoestima de la persona, pero me siento contenta por todos los síntomas que la gente no sabe de eso, pero yo sí yo lo sentía y lo padecía. Y pues escuchar mejor, no tener esa mandíbula trabada, esa angustia al momento de bostezar, uno no poder tener sueño y abrir la boca como uno quiera. ¿Y en la noche cómo era? ¿Tú dormías bien en la noche? ¿Sentías que tenías bruxismo, que apretaba? Yo apretaba bastante, yo apretaba bastante. Explícame eso. En los sueños, pues no sé si era un pesadilla lo que yo tenía, pero era como una costumbre mía dormir y con la mandíbula así presionada siempre, diente con diente presionándola así. Eso es bruxismo, y te levantabas en ese momento, te despertabas, sentías que... Algunas veces yo me daba cuenta de que estaba apretando, aflojada, trataba de aflojar un poco, ¿no? Pero... cuando estaba dormida, sí, eso ¿tú no, sientes que tú duermes mejor ahora o duermes...? Sí, claro que sí. No me he levantado, por eso no me he levantado. ¿Por qué te levantabas antes, me dijiste? Por estar apretando tanto la mandíbula, los dientes contra el otro. Perfectamente. Pero gracias a Dios, pues, y al tratamiento, estoy mucho mejor. Bueno. Me alegra con placer, la verdad es que en 2 meses más le quitamos todo, lo poco que le queda se lo vamos a corregir. Es una promesa, ya no es la primera vez que lo hacemos. Listo. Gracias. Perfecto.